Tîya vengê wendexanedê Kormişkanî, Îsweç, Stockholm. Vengvazê ma Zazayan. Veyndayox û vengdayox Koyo Berz. Şarê ma yo welatheskerdoxo bi rûmet û ercaye. Way û birayê delalê qedir û qîmetî. Goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî. Dost û embazê fedakarê hewldayoxî. Wendox û nuştoxê demokratê ercayeyî. Şima heme xeyr ameyê programdê Vengdê Zazayanê Wendexanedê Kormişkanî. Verî ki dest bi programdê xo yê Wendexanedê Kormişkanî bikera, verê heme çî silamanê xo yê germanê birayîni, dostîni, embazîni şima hemin rê ray kena, her wext ganweşey û kêfweşeya şima Homa ra nîyaz kena, wazena. Ziwan û kultur sinasnamey şaran o. Şaro bêziwan û bêkultur kamey ra dûrî yo. Kameya însanî, kameya şarey, ziwan û kulturdê ci ra yena, bi înana xo nîşan dana û bi înana belî bena. Ziwan û kulturê şarê nêbo, kameya ci jî nêbena. Şarname, ziwanname û kultur nêbo, kes do xo bi çi çîya name kero? Bir halkı inkar ederek asimile etmek katliamların en büyüğüdür. Bunu böyle bilin. Emşo zî fina programê ma zey verî dest keno pey. Vernî de şehrê ma estê. Bahdo jî dersxanedê Kormişkanî ra ma do tay çî biwanê. Û eya tepeya jew şehrêdê kurdî, jew jî ê tirkî esto, wext bîro ci se. Ma do bi înana programê xo biramê, bidomnê. Pawit. Pawit. Mi bi mengana. Mi sebir kerd bi serana. Ha ewro ha meşti vacan. Do bîro, rocê mi do bîro wina. Çîyo ki ez o tim bendê ci ya, her dim bi sebra pawena, posena ki ez xo ci resna. Mengî amey, şî û qedîyay. Serrî qelibîyay û dîndeyay. Ne pawitene, ne sebrê mi ûna. Ame ca bi a posanayena. Ê heme xeyalê mi wina, şî bî hewnê şewan fina. Temenê mi ame û wina temam bi. Finê ra qedîya, ravêr, pey di şi. Çîyo ki mi pawit wina bi serrana, çîyo ki kewta ver bi demserrana, çîyo ki ci vero qerisîyaya wina, bizanê, nîyame. Nîyame o çî, nîyame fina. Bîyan, bîyan kalê seran bi a pawitena. Mi nêşa ke xo ci resna newe ra. Ravêrdî meng, demserr û serana. Mi pawit, pawit, zanî nîyame wina. Şi mi ra kewt dûrî, nîyame fina. Mi pawit, peynîya xo bizanê ûna, ez o şina, fina nîna, xatir de şima. Şehera min a bîn jî fina tîya de jewna da biwana, Janê mi. Jan, jan, janê min o bol giran. Nêgêrênê dirbetê min ê seran. No jan çirê nêdano mi aman? Tim mi keno helakê helakan. A zerrîda mi de akeno dirbetan. Zerey mi weno bêşik, bêaman, mi keno kalêdê 70 serran. Bizanê, janê mi nêvinderêno, no derdê mi zana nêqedêno. Qeder ûna xirab nuşneyayo, jan û fîxanê mi zanî nêbirêno. Hersê çimandê mi nêvindenê, heskerdoxê mi mi ra nezdî nîyê. Çorşmey mi heme kerr û lal bîyo, bê xirabey çirê çîyê nêfikirêno. Bimanê weşey de. Nika cî ma şinê wendexanedê Kormişkanî dersi ser. Şima zanê no heme çî defterdê Koyê Berzî ra o. Wendexaney Kormişkanî defterdê Koyê Berzî ra. Tay verbî fîîlê ki ma vajê, ma ci rê vanê zazakî pê ra quwettir. Baqil, baqilêr, baqilêrî, baqilêrêrî. Varyantê hîrin. Bêbext, bêbextêr, bêbextêrî, bêbextêrêrî. Yanî ma vajê, zeke kese wexto tirkî ma vajê, kötü, daha kötü, daha daha kötü, daha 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 kötü. Camêrd, camêrdêr, camêrdêrî, dûr, dûrêr, dûrêrî, dûrêrêrî. Şên, şênêr, şênêrî, şênêrêrî. Şewq, şewqêr, şewqêrî, şewqêrêrî. Şîrin, şîrinêr, şîrinêrî, şîrinêrêrî. Germ, germêr, germêrî, germêrêrî. Har, harêr, harêrî, harêrêrî. Honik, honikêr, honikêrî, honikêrêrî. Kêf, kêfêr, kêfêrî, kêfêrêrî. Lal, lalêr, lalêrî, lalêrêrî. Nizm, nizmêr, nizmêrî, nizmêrêrî. Niz, mi, mêrêrî. Pêt, pêtir, pêtêrî, pêtêrêrî. Qelaw, qelawêr, qelawêrî, qelawêrêrî. Roşn, roşnêr, roşnêrî, roşnêrêrî. Rût, rûtêr, rûtêrî, rûtêrêrî. Rind, rindêr, rindêrî, rindêrêrî. Serd, serdêr, serdêrî, serdêrêrî. Sûr, sûrêr, sûrêrî, sûrêrêrî. Sipe, sipêr, sipêrî, sipêrêrî. Rê, rê, rî. Sist, sistêr, sistêrî, sistêrêrî. Tal, talêr, talêrî, talêrêrî. Tam, tamêr, tamêrî, tamêrêrî. Tarî. Tarîyêr. Tarîyêrî. Tarîyêrêrî. Teng. Tengêr. Tengêrî. Tengêrêrî. Yani darın, darın, dar, dar. Geniş karşılığı. Tûn. Tûnêr. Tûnêrî. Tûnêrêrî. Tirş. Tirşêr. Tirşêrî. Tirşêrêrî. Vila. Vilayêr. Vilayêrî. Vilayêrêrî. Zeîf. Zeîfêr. Zeîfêrî. Zeîfêrêrî. Zir. Zirêr. Zirêrî. Zirêrêrî. Yani zır, deli, zırlama. Buradaki sözcüklerin manası birbirinden güçlendirme anlamında. Cor ma va. Daha, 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 daha. Nika jî tîya de hacet. Hacet yani organ, organê însanan. Ama qisim qisim ma do hemin bikerê behdo. Sere de çiçî esto? Estê. Mesela sere, baş, kafa, poste, deri, postey serî, kafa derisi, por, ya jî porê serî, saç, kokê porî, saçın kökü, tulikê porî, qafê serî, başın kafatası, qabirxey serî, başın kaburgaları, damarê serî, başın damarları, sinirê serî, başın sinirleri, mezgê serî, beyin. Çermê, çerme, deri, post. Çermê serî, başın derisi. Gunî yan jî gonî, kan. Bejn û balê însanî, boy, pos. Mil, ense, boyun. Sermil, doşî. Pol, omuz. Qiri, boğaz, gırtlak. Vamekî, bademcik. Boğazdaki bademcikler. Çare, alın. Rî, yüz. Gumî, yanaklar. Goşî, kulaklar. Zarê goşan, kulakların zarı. Aletê aşnawitenê goşan, kulağın işitme organları. Qafê goşan, kulak kepçesi. Borî yan jî xeta zeredê goşan, kulakların içindeki hat, boru. Veng antenê goşan, kulakların anteni, ses çekme cihazı. Çakûç û ursê, urs û uzengîyê goşan. Çekiç, urs ve uzengî. Ney nîna nêzana zazakîyê ci nêzana. Yanî belkî embazê kişta cayan de bîna bizanê, şenê binuşnê, yanî her kes şeno fam bo. Çim, göz. Sipey çiman, gözün ak tabakası. Zarê çiman, gözlerin zarı. Gulîlika çiman, gözlerin merceği. Çala çiman, göz çukuru. Qamqey çiman, göz kapağı. Qabixê çiman, o da fina göz kapağı. Birwey, kaş, bijey, kirpi. Tay ca jî vanê bicey. Biskî, cenîkî, cenîk. Giley, cenî û keynan rê saç örgüsü. Zincî, burun. Bîvila zincî, burun ucu. Zarê zincî, burnun zarı. Qulê zincî, burun delikleri. Zar yan jî damarê boyantene, koku çekme damarları veya zarı. Boruya zincî, burun deliği, burun borusu. Zimbêlî, bıyık. Tay mekaranê zimbêlî, tay vanê zinbêlî. Tay ne, tay me. Fek, ağız. Çengey fekî, ağız çeneleri. A. Çengeyo corên, yukarıdaki çene. B. Çengeyo cêrên, aşağıdaki çene. Damağê fekî, ağız damağı. Boruya nanwerdene, yemek borusu. Dindanî, dişler. Goştê dindanan, dişlerin eti. Sinirê dindanan, dişlerin sinirleri. Rîçey dindanan, dişlerin kökü. Kokê dindanan aynı gene. He. Ziwan, dil. Tay kişta Dêrsimî vanê zon. Zarê ziwanî, dilin zarı. Zulîya ziwanî, dilin uç kısmı. Aluwa ziwanî, dilin tükürüğü. Damarê tamkerdene û tam antene. Tat alma ve tatma damarları. Damarê hîskerî. Germ û serdî cêra abirnayen, yanî duyu damarları. Lew, dudak. Lewê corî, yukarıdaki dudak. Lewê cêrî, aşağıdaki dudak. Henike, çene. Binê henike, çenenin altı. Newe ma yenê, yanî qol. Qolî yan jî polî. Kollar. Dest, el. Mîyanê destî, avuç içi. Serê destî, elin üst kısmı. Sala destî gene elin avuç kısmın iç kısmı. Bazinê destî. Bu bilezik kısmı. Dirsek, ha. Movikê destî, elin eklem yerleri. Eniştê saqey destî, dirsek. Şuradaki dirsek. Bazî destî, pazu, qol, pol, qol, binê qolî, kolun altı, giştî, parmaklar, gişta pîli, gişta serî, baş parmak, gişta şehadet ardene, nîşan kerdene, şehadet parmağı, işaret parmağı yan jî, gişta wertî, adergi, orta parmak, gişta giştanî, yüzük parmağı, gişta qiji, gişta werdî, ufak parmak, serçe parmağı. Movikê giştan, parmakların eklem yerleri, nenguy giştan, parmakların tırnakları, Şima zanê, verî jî mi va, yanî mi çi dinya, çi name esto se, çi çî amawo mi vîrî, ez ser o girweyaya, mi nuşnawo. Yanî bewnî mesela wexto ke ez vana belkî tay tay vanê ya wina û a bew bivînê, baş nawê yanî. Tam 34 serrî vêşêr yo, şew û roj ez o nê çîyan ser o girwêna. Wexto ke rakewtê, di kiştandê mi de kartonî estîbî. Her kartonî kişta dîrê teney panuştî, qelemî estîbî. Şew wexto çî ameyê mi vîrî, qa karton o ya qelem, kaxit hemi nêbo, war nêşiro. Mi ser o nuşnayê ke şewra werzena qenê ey xo vîra nêkera. Bo babeta. Eney ser o girweyayê. Yanî çîyê gengaz nîyo. Nan werden jî gengaz nîyo. Ti nêcawê nêşino. Lingî, ayaklar. Lingî ya jî tay ca jî vanê ningî. Ayaklar. Gozekê lingan. Bu cewiz ne, Tirkî ci tam nêzanim. Unan koşandı. Hemin o ya. Palışna lingan, ayak topuğu, giştê lingan, ayakların parmakları, nenguy lingan, ayakların tırnakları, paya lingan, ayak basım yeri, serê lingan, ayakların üstü, binê lingan, pihan, ayakların altı, yası yer, yere basan yer. Xirtikê lingan, ayakların kıkırdakları, saqey, çogê lingan, diz yani, diz kapağı. Kapokê saqî, diz kapağı, kulemeki, kalçalar, paliştek, but. Palişteko raşt, sağ but. Palişteko çewt, çep, palişteko çep, sol but. Çîpî, bacaklar. Doşîyan ra heta kulemekan, doşî, pol, omuz, qatreka doşî, omuzun kürek kemiği, qabirğey, kaburgalar, movikî, eklem yerleri, mîyane, bel, rêzila estan, kemiklerin zinciri, kemik zinciri, helqey mîyanî, omurilik, fekê mîyanî, firkê mîyanî, belin eklem yerleri, firkî, firkê. Mîyaneyo barî, ince bel, mêr, mîyane, bel. Ma vanê mîyane, tay cay vanê mêr. Kalekî, belin yan tarafları. Kaleka çepi, belin sol tarafı. Kaleka raşti, belin sağ tarafı. Kişta raşti, sağ yan. Kişta çepi, sol yan. Kulemekî, kalça, kalçalar. Kulemeka raşti, sağ kalça. Kulemeka çepi, sol kalça. Af buyur, qeni, göt. Qelaşekê qeni, götün yanak, yarık yeri. Af buyurun, yani bunlar, bütün Avrupalar teker teker hepsini böyle izahatına yapıyor. Bizde belki bazı şeyler şey geliyor, acayip geliyor. Boruya heşa gî kerdene, bok borusu. Binê qiri, boyun altı, gırtlak altı. Binê qolan, kolların altı. Muy, bindê qolan, kolların altındaki tüyler. Sêne, göğüs. Çijey, memeler. Şitê çizan, şitê qeçikan dayene, kadınların meme sütü. Nak, göbek. Pîze, karın, mide. Pîzey zerrî, iç karın. Pîzey teberî, dış karın. Vêre, işkembe, göbek. Loqrey, bağırsaklar. Loqrey qalinî, kalın bağırsaklar. Loqrey barî, ince bağırsaklar. Gunî, daşaklar. Kir, af buyur, erkek cinsel organı. Kisî de kadın cinsel organı. Berziki, cinsel organların etrafındaki kıllar. Hakê gunan, daşakların yumurtaları. Hakê cinîyan, kadın cinsel yumurtaları. Hakê qeçek dayene, çocuk yapma yumurtası. Cenîn, cenin. Cay qeçek heweynayene û gird kerdene, çocuk barındırma ve büyütme yeri. Tewrey mîzî, işek torbası. Boruyê mîzî, işek borusu. Zerrî, yürek. Qesiba, cigeri, ciger. Qesiba sîya, kara ciger. Qesiba sûri, kırmızı ciğer. Qelb, kalp. Gulçik yan jî vilik, böbrek. Mahde, mahde. Jehrek, üd kesesi. Ayrek, değirmenli, şey, yiyecekleri öğüten, öğütme organı. Tirkî de değirmen mi diyorlar, ne diyorlar? Bilmiyorum. Ha. Pêlekê zehfra, üd kesesi. Boruya werd werdene, yemek yeme borusu. Poste, deri. Purtî, tüy, kıl. Astey, kemikler. Nika jî ma amey tay tar û tûrî ser. Axbandir. Onun tam Türkçelerini çoklarını bilmiyorum. Biraz izah etmişim. Ekinler içerisinde yeşeren ince uzun bir ot çeşidi. Yarım metreye yakın yerin dibindedir ve yenilir. Çok da lezzetlidir yani. Lezzeti böyle et içerisindedir. Ben eşya mi bol mi kerdi, vanê kes wina yawaş yawaş banco, zey porrî wina vijêno. Benike, Kürtçesini bilmiyorum benikin. Cehcehek, dermanê kiloran, külünçe yapımında kullanılan bir ot çeşidi. Üstüne serperler. Ya da içine koyarlar bazen. Esparikî, esparik, nergize benzeyen bir çiçek ve Mart ayında karın altından çıkar. İlk çiçektir. Bizim Zazalarda hayırlı bir çiçektir. Kim onu en önce görürse o yıl uğuru açık olur. Biz bu çiçeğe kormuşkan çiçeği de deriz. Meşe ağaçlarının altında sıcak yerlerde Mart'ta çıkar, böyle yaprakların altından. Kökü de yani tekli sarımsaka benziyor. Sirim derik, sirim gibidir. Kendisi yenilir de, esparik çiçeği, kormuşkan ya da kormuşkan çiçeği. Hatta derler, bekar kızlar, bekar çocuklar giderler, onu ararlar. Buldukları zaman diyorum sen, onun kısmeti açılır. Ben zaten kormuşkanın anlatımında, biliyorsunuz, kormuşkan üzerine ben çok çok yazılar yazdım. Yani onun için oralarda mevcuttur. Kormuşkan geleneğinde neler var, neler yok. Uzun uzadıya onlardan bahsetmiştim. Tabii ilk o zaman, yani büyüklerden toplayabildik bazı şeyleri. Tabii ben, yani hiç aklımda, hayalimde Zazaça yazacağım, bunlar şey olacak diye değil. Ben yani sırf nenemi görmek için şehirden giderdim. O zaten fazla yaşamadı. Ben 14-15 yaşlarında falan vefat etti. Sırf onun o meselelerini, hikayelerini, astanıklarını, fistanlıklarını dinlemek için bazen de rahmetli babamın haberi olmazdı. Rahmetli anneme derdim. Derdim en çok kızdığı zaman işte söylersin. Yoksa deme, söyle. O şehirde halalarım vardı. Babamın amca kızları da vardı. Bazen bir şey oldu mu giderdi onlarda yatardım. Sağ olsun, Allah hepsine rahmet etsin. Yerleri cennet olsun. Halalarım beni çok, çok, çok sever. Hatta üç, dört tane halası ölüm döşeğindeyken beni çağırmıştı. Ben de onları çok seviyorum. Saygılıydım. Hatta Adana'daki her pazar giderdim. O da gelirdi. O beni kızdırırdı. En son ben buradan giderken memlekete o beni oturttu, dedi, "Biliyor musun ben seni ne için kızdırıyordum?" Ben dedim, "Hala ne için?" Dedi, "Ben seni göz etmeyeyim diye," dedi, "kızdırıyordum." Yani durum böyle. Tamam. Filok. Yan jî fîloq. Sulak yerlerde yeşeren ve kökü yenilen bir bitki. Îro. Değdiği yeri yakan ve kaşıntı yapan bir ot. Ispanak, biliyorsunuz, ıspanak, bazı yerler diyor. Ispanak. Kardî, kayalıklarda yeşeren ve yaprağı bahçe pınarı gibi büyük olan ve kavrularak yenilen bir bitki. Derler, romatizmaya, bir sürü iç hastalıklara çok iyi gelir. Bizim köyün yukarısı böyle, hatta belki 2 kilometreden fazla böyle bir kaya, tek parça gibidir böyle, çok yüksektir. Yani 60-70 metre yüksekliğindedir. Eskiden kartallar orada şey ederdi. Sonra o kartalların nesli tükendi de gece bağırırlardı, biz uykudan böyle sıçrardık. O çêlere bir sürü yerler vardı. Oralarda yeşerirdi. Oraya kimse çıkamazdı. Bir tek rahmetli annem çıkardı. Defalarca dayım, rahmetli dayım Sabri, o tüfeği almıştı, aşağıda durmuştu. Diyordu ki, "İnecek misin yoksa seni öldüreyim?" diyordu. Zaten çıkmıştı artık bir kere. İstemiyordu, diyordu düşecek. Korkuyordu. Kenger, dalından sakız çıkarılan ve kökü yenilen dikenli bir bitki. Kıkse, kıska, ekilip soğan olur. Kormit, bence Türkçesi onun yarpuz mu diyorlar, öyle bir şey. Ya da dereotu mudur? Meyaro, acımsı bir ot çeşididir. Mide şişkinliklerine ve ağrılarına çok iyi gelir. Maydanoz, maydanoz. Nanê mirîçike, kuş otu, nane, yan jî nane, bazı yerlerde H var içinde, nane, pêlekvaş, ot elması, pincar, bahçe pincarı ve buna benzer pincarlar. Pırpar, onda bence Türkçe'de soğukluk diyorlar. Yanılmazsam. Pune, nane ailesinden bir bitki, yemeği yapılır, nohutlu yemeği yapılır bunun. Bir de sumakla çok güzel olur. Purta pîre, sarımsaka benzer yaprakları ve kökü yenilen bir bitki. Sîr, sarımsak. Sîrimi, soğan ailesinden bir bitki. Singi, kökü yer elmasına benzer ve yenilir. Sus, sus, biyan. O kumlar arasında olur. Bizim köyde olurdu. Hatta şehirden gelir. Onu toplarlardı, götürürlerdi. Biyan yaparlardı. Böyle bir şeyin üstü, sırtında taşıyla böyle millete satardı. Yazın. O Siverekliler. Ben size dedim yani, ben Türkçelerini bilmiyorum. Biraz izah etmişim yani. Çok görmeyin yani. Bir de arayıp resimleri de yoktu. Arayıp bulayım Türkçeden Türkçelerini. Şekerok, yaprakları ve kökü şekerli olan bir bitki. Tırşok, yaprakları salata yapımında kullanılan ekşimsi bir bitki. Tolıkı, ebegümeci. A bak, bununkini biliyorum Türkçesini. Tuzik, biber acısı olan ve yenilen bir bitki. Xas, ha, bunun da Türkçesini biliyorum, marul. Xalcinik, kuş otuna benzer ve yenilen bir bitki. Xerdel, şêlmok. Bunun da Türk izahatını da ya şey edemedim, xerdelim, he. Zerrecik, karnabahar. Onu da bilmiyorum. Sormuş muyum, ne etmişim, orada yazmışım yani. Zerrecik. Şimdilik buradaki bu notların sonuna geldik. Şimdi burada size bir, yani iki tane şiirim vardır. Biri Türkçe, biri Kürtçe. Onları okuduktan sonra, kusuruma bakmazsanız programa biraz son vereceğim. Bilmiyorum. Yani bir sıkıntı var böyle. Bugün biraz da bizde çok soğuk, kar da yerde. Dedim ya içeride, içeride. Dün gittim, böyle bu eski bisiklet yolları vardı. Onlar biliyorsun bizimkiler her zaman açarlar. Güzel oralarda 1 saat, 1,5 saat falan bir dolaştım geldim. Galiba biraz da soğuk aldım. Evet. Şêr û Şêrwan. Ben bu şiiri işte Irak'a gitmiştim 1994'te. O zaman o KDP'nin YNK birbirine sıkıyordu. Artık o nokta yerlerini Araplar bekliyordu. Kontrol yapılıyordu. Şeyden, huduttan ta Süleymaniye kadar. Onlar üzerine yazdım. O da, hatta Irak'ta yazmıştım. Sonra getirdim, düzelttim onu o zaman. Birano, Kurd ketine hev ji ber çavên dinê. Ha keko ha, ji hev ra derketine şer û holê. Dixwazin mêraniya xwe nîşanê hev bidin, çiqas mêr û mêrxas in ji ber çava raxînin. Hawar cardin bûn şêr û pêsîra hev girtin. Haho bavo li hev didin û hev û din dikujin. Bûne mêr, mêrxas, çûne hev û din qir dikin. Nizanim bi wî şerî ve alîkariya dijmin dikin. Nizanim bi wî şerî ve alîkariya dijmin dikin. Dibêt qey text û saltanata wan saz bûye. Di nava azadî û serbestiyê de bitir bûne. Dezgên wan çêbûne, welat şên ava bûye. Rêyek nemaye, şerê hev kuştinê maye. Hev kuştin û birîn vekirin gelek hêsan e, birîn vekirin gelek hêsan e, lê derman kirina wan birînan gelek zor e. Zarokên wan yê çilo werin li hev binêrin, 1000 sal derbas bûn, birîn nehatin girtin. Bimînin xweşiyê de. Bir de burada bir Türkçe şiirimiz var. Ağlıyor. Ağlıyor. Analar ağlıyor. Babalar bağrına taş basıyor. Bacı kardeşi olanlar gözyaşını döküyor. Bebeler her şeyden habersiz. Çocuklar hasretle babalarının yolunu bekliyor. Dönenlerin yakınları gülüyor. Dönmeyenlerin gözyaşları akıyor. Dönüyorlar kimi tabut içinde, kimisi aklını yitirmiş görsene. Ondan dolayı olmuş deli divane. Durmadan analar ağlıyor. Babalar belli etmesin diye acıyı o yüreğine gömüyor. Orada onu yağ gibi eritiyor. Yaralanıp sakat olanların haddi hesabı bilinmiyor. Hasretle yolları bekleyenler gözyaşlarıyla hasretini dindiriyor. Anne, bacı ve kardeşlerin feryatları yeri göğü inletiyor. Gelin, gelin dostlar, gelin. Anne olanlardan bir sorun. Yürek acısına var mı derman? Var mı deyin, onlardan duysun. Hayır. Dostlar, biliyorum, hayır. Yürek acısına derman yoktur. Onların o yüreğinin dermanı, onların 9 ay karnında taşıyıp, doğurup büyüttükleri çocuklarıdır. Hayır, hayır, dostlarım, hayır. Onların o çocuklardan başka yürek yaralarının melhemi yoktur. Onların tek çare ve dermanı vardır. O da canları, kanları, can ciğerleri, doğurup büyüttükleri çocuklarıdır. Gelin, dostlarım, siz de gelin. Biz bu acılara bir son verelim. Ne olur, gelin bu akan kanları, vakitsiz gelen ölümleri durduralım. Artık canlar yanmasın, kan akmasın. Akmasın Zaza'nın, Kürdün, Türk'ün ve o coğrafyadaki diğer halkların kanı. Artık ağlamasın, ağlamasın, ağlamasın anneler, bacılar. Artık yanmasın, yanmasın, yanmasın yürekler, yanmasın. Kalın sağlıcakla. Bunun yazılışı 2001, 10-15. İyi hatırlamıyorum. O zaman orada ne olmuştu? Neye yazmıştım? Ah, buyur. O kadar çok şey yazdık ki çokları aklımıza gelmiyor. Kusura bakmayın, burada programa son vereceğim. Şima qusur nêwinî. Qusurê de ma ci esto ef bikerê, ewna hebê winî zek şiya hebê geyra tebera, saet û nîm wina de dinya serd bi, tiya sifirî bin de, mabênê 10 derecan bi sifirî bin de. Bol cî vewr erdo bî, cemidîyaya, qaşe o. Ey ra nêzana mi hebê ser girot winî, him sênew gêrêno, him jî winî ca xwu bêkêf hîs kena. Qandê coy wazena peynî bida programdê xwu. Şewa şima hemin weş bo, war û weşey de bimanê. Ez nuştoxê şardê Zazayan Koyo Berz a. Sûka Sêwregi dewda Mextelî ra ya. Zaza ya. Diyarbekir de, Sêwregi de, Dêrsim de, Çolig de, Çermûgi de, Xarpêt de, Erzîngan de, Aldûş de, Varto de, Palo de, Hinis de, Sêwas de, Qoçgîrî de, Hanî de, Lîce de, Tekman de, Zara de, heme, heme cadê Anatolî de ez a, ez esta, Zaza ya. şarêdo xoser a, qadîmê na cografya, kihanê Mezopotamya ya. Her tim raştey vînena, raştey nuşnena, raştey ana ziwan û rafînena çiman ver. Semedê peyhesnayenda şaran û dinyay, nay ûna bizanê. Zazayê, Zazay girêdayî şarê nîyê, şarêdo xoser ê, qadîmê nê dinyayê. War û weşey di bimanê.